Kopisanangan om tabi Malaysia Madani miampai ko doho i Aaron Ryder Oilen Kadazandusun do tososodopon diti tadau ko-61 tulan ko-11 do 2025. Parti Keadilan Rakyat PKR Sabah pikikiro poboros ngaran tulun ngai mingkakat montok PRU DUN Sabah ko-17 do minggu orikot. Kopoilaan ogirot polombuson dit Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim. I ponarikohon Puruan Kopomoranan Keadilan Sabah Datuk Mustapha Sakmud pinopoilo dot iso potorikohonon di maso pogiroton id pialatan dot Pakatan Harapan PH om Gabungan Rakyat Sabah GRS pogulu'd tadau'd kapangaranan tulun mingkakat. Semua ini akan hanya muktamad apabila penamaan calon dibuat. Tapi kita kena proaktif. Kita dalam parti ini, kita proaktif. Jadi tidak jadi itu. Tapi bagi kita, untuk Sandakan ini, insya-Allah kedua-dua ini kita akan dapat. Tetapi sekiranya ada perubahan, yang itu kita akan adjust nantilah. Itu biasa, dalam politik itu biasa. Nokoboros iti soira nuruban ontok ababayaan Jelajah Harapan Orang Sabah et DUN Gumgum id Sandakan. Jelajah dilo kikot suson pinoporikot hal otopot o porinta'd Madani om pinopotunud boros pangindarat kumaa'd Pakatan Harapan. Ababayan kadagangan Big Sabah Sale edisi kotolu osiliu intonodon kiguno popoinggayo akses kadagangan om kaanu pogirot ningkokoton do Sabah id kadagangan nokoiyonon om sompomogunan. Ababayan dilo pokito'd koburonon potilombus ekonomi Sabah kumaa'd koburonon tosonong om kiharo'd piromutan. I Perdana Menteri Datuk Seri Panglima Hajiji Noor minoboros dilo sabagi'd injin kosiwatan kikuasa dit kapanahak kaparagatan id mogisusuai sektor kaampai no logistik, pomotanaman, teknologi om pomonsayan. Nobian iyo di Menteri Kousinan Sabah Datuk Seri Panglima Masidi Manjun. Hampir semua, apa itu, ruang yang tersedia telah pun diambil untuk tujuan penjualan dan juga promosi lah. Ini sesuatu yang cukup baik bagi Sabah kerana selain daripada memperkenalkan potensi ekonomi kita di Sabah, dia juga membuka ruang untuk kerjasama di antara, apa itu, usahawan luar negeri dan juga usahawan tempatan. Edisi kotolu'd Big Sabah Sale pinapaharo'd 625 sula' pokikitanan di pinoposiliu dilo'd iso pongonjuran bobos tagayo'd mantad pinointutun. Kemarin saja kita dapat lebih daripada 15,000 pengunjung. Hopefully we can achieve the target of 50,000 lah dalam masa 3 hari ini. And I thank the government especially for the support and trust in SICC to organize this big event, and all the sponsors, the strategic partners, including international strategic partners. Itulah yang kita dapat 13 negara, rangkaian tu, the network. Sabah kikoburuonon osiliu palabus tagayo karang dara toi ngaran saintifik dilo Tegillarca granosa. Mantad dilo watas Tuaran om Beluran pinili sabaagi koiyonon projek ponimpuunan do kabun karang dara dit baino id bogian Ponoriukan. Pembangunan sumber kerang Sabah ini akan menggunakan beberapa teknologi yang telah dibangunkan oleh Jabatan Perikanan Malaysia. Antara teknologi tersebut, teknologi pembenihan aruhan kerang besar-besaran di lapangan, teknologi kejituan ladang kerang dan model pengurusan ladang kerang. Soginumu'd 4.5 riang ringgit pobion montok projek ponimpuunan dilo dit poburuon ngai' do bogian mongosad koburuonon ekonomi om kopopuan Sabah sodia om koupisan ponginsadaan Malaysia. Bahagian projek dilo kumaa duo fasa, it ponoriukan koiyonon kosudong dot lot-lot kabun karang dara om it fasa pongoludan karaja, kopondolihan teknologi om input kumaa di tumanud ngai' dot projek. Model ni adalah sebahagian dari teknologi pembenihan aruhan kerang yang telah kita bangunkan di lapangan lah. So, teknologi ni telah kita jalankan replikasi di beberapa lokasi lah di Semenanjung dan sekarang kita bawa ke Sabah. Montok ponimpuunan, 60 lot kabun karang dara di turidongon id Beluran om 12 lot id Tuaran. Tikid lot pikiro soginayo 23 hektar miampai'd 10 tulun tumanud montok tikid lot. Kita akan latih mereka bagaimana untuk menguruskan ladang, bagaimana untuk menguruskan kewangan dan sebagainya. So, ladang-ladang kerang ni, dia ibarat satu longgokan emas hitam yang terbuka. Kalau katakan tidak dijaga siang malam, orang akan ambil. Soginumu 750 tulun it molohingon ngai' suang walai KIR dit au songkuro'd koimbogui ot katanud id projek dilo. Anggaran pendapatan bulanan peserta projek kebun kerang darah ini adalah dianggarkan sebanyak 4,800 sehingga 6,500 ringgit. Anggaran pendapatan peserta ini boleh dicapai sekiranya mereka menguruskan ladang ternakan kerang darah secara optimum dan teratur. Pikiro'd aanu hasil id suang timpu'd 6 gisom 8 tulan miampai'd ginayo dot karang mantad 4.0 milimeter kumaa'd saiz karang opongo dot 25.0 milimeter. Projek kabun karang dara pikikiro'd kaanu'd palabus gisom 3,240 metrik tan karang dit kaanu'd konunuan do pikiro'd 34.4 riong ringgit. Kapaampai ilo'd konuan kapapuan soginumu'd 7.6 ginumu'd opiguli. Konsep Komuniti Madani potilombuson pogirot maya penguncuran program Talent Time Evergreen Songs id Putatan, Osili Babayan i tonodon do mogigion ngai' milang korohian do komilaan om pogirot do pisompuruan. I Puru'd Parlimen Putatan Datuk Suhailmi Yahya minoboros dot osonong pinomoromitan dilo om pokito sunduan kotonudan do mogigion ngai' dit osonong. Sambutannya bukan tertumpu kepada satu kelompok masyarakat saja, satu kelompok kaum, tetapi pelbagai kaum yang ada di daerah Putatan ini, kaum Bumiputera Melayu, Bumiputera bukan Melayu, Cina, India, dan lain-lain. Jadi saya berharap program-program sebegini akan terus dapat dibuat, dilaksanakan agar ianya dapat terus mempereratkan ikatan persaudaraan sesama masyarakat di daerah Putatan. Tadau penganjuran potilombus dot ababayan ki konsep Komuniti Madani, pokito'd pomoromitan do mogigion ngai' dot kagatangan pisompuruan om pisanangan di nosiliu'd agenda'd Porinta Madani. Id suai hal ontok korikatan PRU DUN Sabah ko-17, i Datuk Suhailmi minokianu mogigion ngai' moi'd ponumpos tonggungan sabagi'd tulun mongundi miampai'd momili'd lansanon dit obintoguang dot mogigion ngai' montok kogiroton politik pogun. 16 tulun di tinumanud di pinilaan dilo, it susumukod om tulun ngai'd nolohing miampai minogait tema'd sinding laid ngai' ontok timpu'd 80, simbolik montok sunduan pisompuruan do susumukod ngai'. Inggisaman poburu ekonomi komulakan mogisusuai inggisaman posodiaon porinta pogun om pisompuruan montok poburu ekonomi diolo. Mantad dilo kiguno susumukod ngai'd maganu'd tikid kosiwatan di posodiaon moi au yolo oiduanan koburuonon dot ekonomi om mojamin o tohuri tadau diolo om paganakan. Melalui platform-platform yang disediakan, peluang-peluang yang ada ini, kita mengharapkan anak-anak muda ini berkecimpung, melibatkan diri, mengambil ruang peluang yang ada, melibatkan dan secara tidak langsung mencari kemahiran potensi diri untuk menjana ekonomi dan sekaligus menjadi anak-anak muda yang hebat. Nokoboros iti soira nopongo pinopoimagon program Genta Komulakan bogian pogun Sabah id Kompleks Sukan Sandakan. Ababayan dilo kadau agayo guno montok monguhup do komulakan mamarati'd poginumbalan ekonomi'd maso-maso om sumodia monoguang kongoyo'd ekonomi do tohuri tadau. Ingkaa no kabar Dusun dot sosodopon diti, pounsikou mantad doho i Aaron Ryan Duroilen, Malaysia Madani, rakyat disantuni. Mengundi.